Nasıl güneş bir yere vurduğunda orası ısınıyor ve güneş oradan uzaklaştığında orası soğuyorsa, toplumun da bazı kanunları vardır. Topluma hakim olan bazı ilahi kanunlar vardır. Sünnetullah vardır. Bu sünnetullah'ın bir gereği olarak daima bir hak-batıl çatışması var ve daima musibetler var. Ve yine daima musibetlere boyun eğen var, musibetler karşısında eğilip bükülenler var, musibetlere karşı koyanlar vardır. Hz. Resulullah'tan sonraki en büyük musibet sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz ki irtidat vakasıdır, büyük bir musibettir. İşte dünya akıllı, teknik dış ve şu, tank terk edin, top terk edin, iyice muhtemelen neler iştirak ekibe dağıtın, tabu, tango, topu dağıtın, muhol vadimizden, muhol yari habizat, muhol değil, medgoş, haberci atmakır, dugotun var, falan devlete hakma ilan kiriye, o neler İslam'ın camiye kharatken, Müslüman'a şehit tıkın, adam Müslüman'a istila tıkın, bir mizgate Müslüman'a haça dıdalatıyla diye ilan tıkın herkesi vaddit. Herkesi vaddit. Ama böyle bir anhatın vaktaki olur ki emceretki emderin hem de kültürel işgal yani o istilaya fikri, istilaya zihni anlatan nakuyaya, top nakuyaya dik arda İslam'ı elbette vaka'da Afganistan, vaka'da Çeçenistan, vaka'da Filistin'e, vaka Cine'den, vaka Somali, vaka Orta Afrika elbette istilaya fiziki hina davant ki ya da hani her müslüman seve işgal bu ne ki? Fransa'da her rumun işte Yahudiya daha da işgal kırın şiarbuna kadar Müslümana ve ilk ekub Yahudiya rahat kiriye İzzedin Al-Qassam mesela. Mürted, Cibril ne var? Çağla ama burada sıkıntı ne? Malum olarak ve mürted Cibril ne varız? Fakat Al-Qur'an denene malum olarak varis hemen çıkıyor zıt ekbecim ama iman ve akide olarak tam zıt demene bizzat meyaline. Çağ peladari الباب بايرو هجي أميرو بهجم بيهرين ببن طابعي غير موضع هنا غير موضع قبجين كأكد شغله يا أميروك أهل إيمان أمير لا أمير لا وصف إنساني أبكي وكاربي ترجيه بكي دا أرادت اشتادما وصفك إنساني أبكي ودا أرادت اشتادما هر دكا قياسا بكي فكرة بكي نقولي وحي بكي نقولي عقل خبكي وحي وعقل خبكي كي وحي أهل ونقولي إنساني أهل حق بكي فرقات فكاجة فهمك درية وصفك إنساني أبا حقية يا حق وأنا حق بلي بالهد وجب ترجيبك حالك إنساني ديجي هيا فرقة إنساني كل بربري حاشا يعني ناخذ مجموعة peşi hayvanı ki vakti ama oldu gire o insan durdu beni asene ama peşi halbuki peşi insana ki digre o insan jibonaj ve asi ki hayvan khalas ki fikir mevcut fikri şirke neşi evi vasfaki insaniye bu insan hayvanat vakateni hayvan da çoğu göbek şartı bir şartı yazmeli vasfı insani evi ki bu şartı ki bu hişevi kabul ne girme كل بدنا ويجي قبل نكر دار رابع بيجي بينا بقولوا لنا ما تبغى يمكن بشيء حتى في هذا الجهاز تشبيه وبابا تقريد درجة كاثوليك وأرثوذكس بردن مذهبا ثقة مذهبا دخل سبعين أرتيب ورابن حاضركن belki ما هو مهم منه ما هو شاش منه أودي أزاروك أشكرنا أودي أزاروك يعني مرينا مظن ما رابن بابا زاروك دنيا هدو سيزد شنده هزار زاروك جرد دبي أودي أزاروكا وأشورو أكلمه بقى شيء إسلامي وحاضر